Nō ngā rohe o Tāmaki Makaurau, Te Arawa me Te Tai Rāwhiti te nuinga o ngā kaihaka kua tohua ki roto i te whakaari o Arohanui. He mea whakarite tēnei kaupapa e te Uepū o Te Matatini hei whakakanohi i te Māori ki roto i te tauwhāinga ipu whutupōro o te ao. Mā te karere nā ingoa o ngā kaihaka 35 kua tohua ki roto i te whakaari nei e whakapāho. Ngā mihi nui ki a koutou katoa. Kāti e whai ake nei te pūrongo motuhake a Irena Smith. Kōrero Māori and then he. Hey, ka pai? Do that again, eh? He kaiako i te rā, he kaiwhakaari i te pō. Kei te hīkaka, kei te hihiri, ā, nei au te, te mahara tonu ki ngā, ngā tohutohu o tō mātou kuia, a Nan, ā, kia kaha tonu ahakoa ā mātou mahi. Kia uri! Ko Paraone Titon tētahi o te kapa 35 kei te whakatinana i te whakaari o Arohanui. Akuni pea kei te maumahara koutou ki tona kanohi i roto i a Moko Toa i ngā tau ki muri. Kua nui ake tō mōhio? Kua mau i au ngā mea me ako au. Me kī rā he, he rākau kōrero anō rā tō tēnei kaupapa. Korekore ka tīkina mai ai ngā wheako o tēnā kaupapa i oti i a au, ā, kia rangatira ai ngā mahi o roto i tēnei whakaari. Ko ngā toa o te ao kapa haka ētahi kua whakaingoatia, ēngari he kanohi hou anō ētahi, pēnei i a Kerera Haitana. E ngākaunui ana au ki tēnei mahi, heoi anō he taha hoki e wehi ana nā te mea kāore au e mōhio he aha e haere mai ana i te pae tawhiti. Kei raro tēnei kaupapa i ngā ringa tohutohu a Te Matatini, nā rātou anō te mahi whiriwhiri. E kitea nei, nō te rohe toa i Te Matatini te nuinga o ngā kaihaka, me ērā rohe i eke ki te whiringa whāiti. Ki tā mātou titiro, tō mātou whakaaro, ā, kua tika ā mātou mahi hei painga mō tātou katoa, otirā hei kanohi mō tātou, mō te iwi Māori ā tōna wā ka tipatere mai te ao ki a tātou. Hei te mutunga o tēnei marama tīmata ai ngā mahi whakaharatau mō Arohanui. Tokoono ngā whakaari ka tū i te wā o te ipu o te ao. Irina Smith, Te Karere.